West Karbi Anglong Hamren arongsopi along ASDC mena sai hemalong ASDC aphan ke kroi thip abang phu bang phia tu maphan pangrum pet pen street corner meeting bipondo. Bangso amayalong ake hai mensing terang pen mai puang hoi ingpu ponsi mayalong aluhia man pen ake hai XCM Jokson B pen chitong dunsi bangso amayalam thi than pon. Karbi Anglong arat akar I Article 244A ke pachun jiapan for example organization lapen political party atum chingrum pet pen Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphan state government lapen central government pen Article 244A aputha kaching kiching wa warsai nang pinang jipu kachupuat teng non nakele ji aru acheklosi rally lapen kaching ki kaching wai padu ponpo. Lasini hang ni jang Karbia rat do anta bangso hemprek ke halong kacirap chitu dun pen ongdung armung pen Assam government aphan Karbi Anglong arat hemprek kar I binong pu chepaklang dun nang ji pusi mai along chethan pon lapen forum for hill autonomous state movement atum pen si hemprek ke palong vek pu pusi ake hai Jokson be hin pen lam thi jai pon thegna ko ala bangso mas reni no wan thegna ko PSLC atum sitame hemprek aning dog de fitame ASDC tum ki wan ko pa hemprek along nang chitong dun nang jing ko sinilin beke tunung di kangkang tun sik situl da padona hemprek ka wana das is PSLC asong ya po to madan ni tunung di kangkang tun ka preka song dolang KCS dolang kartu amena mai dolang alang itu kita mela bangso kecesong makala so ke hang ke palong dino ke nang citong dun tandu kasi ala bangso rat cingru mamai rong ke nang citong dun hekang di pusindili alang itu manta punili daram ke seru philo phodo alang itu kita me hembrek ke nang di pusipugo ka hembrek ke hang ke politikeli si hang nang di ke politikeli ke hang ke patundam unji pumete politikela song nanji kache song nanji dona song kongres atum kali BJP atum kali ke hangdan nanji ke kache song a parti tu ke hangdan nanji la kotsi ASDC are niro alam itumta nang cerap citu dunia bantu ni ke tunda kamai pen pandaking tum la pen tunu ko dona tum Hamren pen Chandra Singh Ronghang report KTV News. Long live! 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 Long live!